Río Grande de Eloísa, de Julia de Burgos. Río Grande de Eloísa, alárgate en mi espíritu y deja que mi alma se pierda en tus riachuelos para buscar la fuente que te robó de niño y en un ímpetu loco te devolvió al sendero. Enróscate en mis labios y deja que te beba para sentirte mío por un breve momento y esconderte del mundo y en ti mismo esconderte y oír voces de asombro en la boca del viento. Apéate un instante del lomo de la tierra y busca de mis ansias el íntimo secreto. Confúndete en el vuelo de mi ave fantasía y déjame una rosa de agua en mis ensueños. Río Grande de Eloísa, mi manantial, mi río, desde que alzóme al mundo el pétalo materno, contigo se bajaron desde las rudas cuestas a buscar nuevos surcos mis pálidos anhelos. Y mi niñez fue toda un poema en el río y un río en el poema de mis primeros sueños. Llegó la adolescencia, me sorprendió la vida prendida en lo más ancho de tu viajar eterno y fui tuya mil veces y en un bello romance me despertaste el alma y me besaste el cuerpo. ¿A dónde te llevaste las aguas que bañaron mis formas en espiga de sol recién abierto? ¿Quién sabe en qué remoto país mediterráneo algún fauno en la playa me estará poseyendo? ¿Quién sabe en qué aguacero de qué tierra lejana me estaré derramando para abrir surcos nuevos? ¿O si acaso, cansada de morder corazones, me estaré congelando en cristales de hielo? Río Grande de Eloísa, azul, moreno, rojo, espejo azul, caído pedazo azul de cielo, desnuda carne blanca que se te vuelve negra cada vez que la noche se te mete en el lecho, roja franja de sangre cuando baja la lluvia a torrente su barro te vomitan los cerros. Río hombre, pero hombre con pureza de río, porque das tu azul alma cuando das tu azul beso. Muy señor río mío, río hombre, único hombre que ha besado en mi alma a besar en mi cuerpo. Río Grande de Eloísa, río grande, llanto grande, el más grande de todos nuestros llantos isleños. Si no fuera más grande el que de mí se sale por los ojos del alma para mi esclavo pueblo. Así escribía esta señora, Julia de Burgos. Julia de Burgos, que era una estudiosa,